Тыбылты Алыксандры номыл Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ӕмӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы хицауад ӕмӕ Уӕрӕсейы зонӕдты академийы Дзӕуджыхъӕуы зонадон центр, Уӕрӕсейы зонӕдты академийы Хуссайраг математикон институтты Дзӕуджыхъӕуы зонадон центры, Уӕрӕсейы зонӕдты академийы Федералон паддзахадон бюджетон уагдоны Абайты Васойы номыл Цӕгат Ирыстоны гуманитарон ӕмӕ социалон басгӕрстыты институтты ӕхсӕн ӕмкуысткӕнынады фӕдыл бафыст ӕрцыд бадзырд. Бадзырдмӕ гӕсгӕ ӕмкуыст кӕндзысты зонадон, зонадон-техникон ӕмӕ зонадон-ахуырадон къабӕзты дунейон квалификацион домӕнты ӕмвӕзадыл зонадон-педагогон специалисттӕ цӕттӕ кӕныныл. Хуссар Ирыстоны ӕрдыгӕй фарс бадзырд бафыста Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадим, Цӕгат Ирыстоны ӕрдыгӕй та Цӕгат Ирыстон-Аланийы хицауады ӕмӕ Уӕрӕсейы зонӕдты академийы Дзӕуджыхъӕуы зонадон центр Уӕрӕсейы зонӕдты академийы зонады федералон паддзахадон бюджетон уагдоны сӕрдар Къусраты Анатолий. Понимая значимость этого события сегодняшнего, я уверен, что все пункты договоров, они будут все выполнены. Задачи, которые мы задались целью решать, они будут решены не только с точки зрения сотрудничества между нашими организациями по обмену опытом, в плане проведения взаимных научных форумов, научных конференций. Мы понимаем прекрасно, что текущие задачи, которые мы решаем и будем решать, невозможны без университетского комплекса, которым мы сейчас в данный момент не располагаем, но, как вы знаете, на днях была приятная новость, что все-таки университетский комплекс будет построен, и мы будем располагать всеми необходимыми помещениями и зданиями, которые позволят нам решать поставленные задачи. Тедеты Вадим банысан кодта, зӕгъгӕ, бадзырдты фӕлгӕтты бӕрӕг фӕдыздӕхӕнты нӕ студенттӕн ӕмӕ ахуыргӕнджытӕн Цӕгат Ирыстоны сӕ зонадон диссертацитӕ бахъахъхъӕнынӕн цӕмӕй фадат уа, уый тыххӕй ацы бадзырд ӕрисы ахсджиаг нысаниуӕг, фӕлӕ ис ахӕм позицитӕ, цыран ӕмкуысткӕнынад уыдзӕн ӕмбар. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университет ӕмӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы хицауад ӕмӕ Уӕрӕсейы зонӕдты академийы Дзӕуджыхъӕуы зонадон центр ӕмкуыст кӕнынц цалдӕр азы. Зонадон центр архайы цалдӕр фӕдыздӕхӕны гуманитарон, математикон, техникон. Къусраты Анатолийы ныхӕстӕм гӕсгӕ дыууӕ фарсы дӕр фӕнды ӕппӕт фӕдыздӕхӕнты дӕр ӕмкуыст кӕнын. Это учебное заведение, которое в свое время учились и окончили многие выдающиеся представители нашего народа, поэтому это нам очень дорогое и очень близкое учебное заведение. Мы бы все хотели, чтобы он был, так сказать, высочайшего уровня, чтобы он был, так сказать, имел высокий рейтинг не только, так сказать, здесь у нас в Осетии, но и в России, и в мире это было заметным явлением. И мы исходим из убеждения, что это сделать возможно, это сделать возможно, но возможно это сделать, конечно же, только руками тех людей, которые работают здесь, которые вот сохранили этот университет, несмотря ни на что. Къусраты Анатоли банысан кодта, зӕгъгӕ, хъуамӕ уа конкретон программӕ, кӕцымӕ гӕсгӕ алы аз дӕр арӕзт цӕуа хатдзӕгтӕ. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университет ӕмӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы хицауад ӕмӕ Уӕрӕсейы зонӕдты академийы Дзӕуджыхъӕуккаг зонадон центры ӕхсӕн ахӕм бадзырд бафыст ӕрцыд фыццаг хатт. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадим фехъусын кодта, зӕгъгӕ ма цӕттӕ цӕуынц Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет ӕмӕ Хӕххон паддзахадон подрядон университетты ӕхсӕн бадзырдты проекттӕ. Уыдон фӕстӕ та Уӕрӕсейы раззагондӕр уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттимӕ бадзырдтӕ бафыссын. Бадзырд бафыссыны церемонийы фӕстӕ уагъд ӕрцыд тымбыл фынг ахӕм темӕйыл Хуссар Ирыстоны паддзахадон университет ӕмӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы хицауад ӕмӕ Уӕрӕсейы зонӕдты академийы Дзӕуджыхъӕуккаг зонадон центры ӕхсӕн ӕмкуысткӕнынад райтынг кӕныны хицӕндзинӕдтӕ ӕмӕ перспективӕтӕ. Нӕ паддзахадон университеты студенттӕн Кусраты Анатолий бакаст зонадон популярон лекци, уый фӕстӕ та ӕрдзырдтой иумиаг мадзӕлттӕ уадзыны планы фӕдыл. Коцты Зӕринӕ, Хъоцыты Алена, информацион рауагъд абон.